Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuphalombe kuti a president anachona chabwino kuti tidzapangire launch kuno kuphalombe chifukwa kunena kuti a president tamene asanali mboma kunachitika ngozi zodabwitsa dzidzidzi makamau kuphalombe. Second Freddy anabweranso kuno, anthu anakoloka komanso manyumba anapita, ziweto zinatayika zambiri. Zinthu zimenezi zachitika kwambiri kamba kwakuti chilengedwe chathu chatha, mitengo yathu yatha, mapirimo monga tikuoneramo monga anenera kuti mitengo yonse yatha. Koma tamvanso mgogo wathu Palamenti Kaduya zimene ayankhula, komanso MP kuna Tony Hendry zimene ayankhula, zonsezo zikufuna solution kuti mtundu wathu ubereke. Ife ngati boma tikufuna kuti chilengedwe chitetezedwe, komanso nthawi imwenso inu anthu okhala nokumpata mukhalenso nzoswa zanu ngati anthu, chifukwa sizingatheke kunena kuti tikuthamangitseni tisanakuwuzeni zofuna zanu. Koma tikuyenera kuti ngati boma komanso anthu ngati kuno tigwirizane, tikhalene pansi, timve mavuto anu, komanso ngati boma tigwirizane tonsefe tikuona kuti tithazira manthu wanji. Koma chachikulu tikufuna nchokuti mitengo idzalidwe komanso titeteze chilengedwe. Ndi mawu amenewa I think ndadzutse a second vice president Enoch Kanzinga Johana kuti nawo akhazikitse mwambo umeneyo. Nzomwambie Honorable Alfred Langata, Minister of Natural Resources and also Vice President of the Democratic Progressive Party for Central Region. Mayor to Paramount Chief Kaduya and all traditional leaders present here. Honorable Ronane Hendele, Member of Parliament for Kalombe South Constituency, and all members of Parliament present here. Mr. Richard Peregamoyo, Secretary for Natural Resources. Also, our PS who office ya Second Vice President Maina Bose, Professor James Seyani, Chairperson of Rwanda Council and Mount Mulanje Conservation Trust. Kuna bone ni kama kraba. Ziko ngwambi. Honorable Linda Limbe, Secretary General, Alliance for Democracy. Honorable Charles Nchacha, Regional Chair of DPP, Kunobu South, Komaso. Honorable Namao, Chair Wafot. All the party leaders present here. Councillor Luke Jeffrey, Chairperson of Kalombe District Assembly. Reverend Frederick Kambeta, the officiating clergy. Ripompa no Komaso Ahedi Aban.
pampata CCP komanso kupanda upangali organize bambo Jomo Osman muli pano ndinu wankulu wa makasala ose muno Malawi. Komanso pano ndaona a business ya kulakulu amene nthawi ya nkhondo ija mpaka inana nditana kubwera kuno Palombe akuchilinga Migowi bambo Maiden ndi timu yanu Dubani ndikuone. Ena khala uko komanso inasiwo amulako alomwe komanso nonse atsogoleri muli pano, amayi ndi abambo. Inenso anandilembera speech ya mchizungu kuti ndiwerenge, koma popeza anduna awerenga kale mchizungu, amene samva chichewa amva udzera mwa Honorable Gangata mchizungu. Ndiye kuti sonwereso chizunguso ndiye ndikubwereza zomwe Honorable Gangata awerenga kale mchizungu. Chizungu changa chikhala pomaliza pamene tipange declare launch ya 2025-2026 National Tree Planting Season. Ine mundivomereze kuti ndilankhule mchichewa, koma ndayima pano utumidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika mwini wake koma mwini wake wa maudindo tinawo panowa alipe kulilonga watituma nake pitani ku Palombe, iwe Chihana nyamuka zonse siya utengane ndi mphako Gangata komanso ukaonetsetse kuti kumeneko region ya Nchacha Mai Mainja ndi timu yawo akakhalepo, Maili Pava Afodi ndi timu yanu mukhalepo, Anchalichi ndi mafumu mukhalepo, komanso a district commissioner ulemwani. Sopano ife tili ku opposition aboma pa misonkhano yathu samakhalapo. Ndiye zina zomwe tinalankhula nthawi imeneyi sanamve, ndiye pano timatenga mwayi kuti akhalapo amveke. Komanso mafumu samabwera, koma pano akubwera, ndiye timayiwala ntezera kuti limboma timadaba kuti kodi awo uzatani pansonkhano kuti ayika mu limboma okay tinayiwala fatinazolowera ku opposition. Choyamba abale anga kuno ku Palombe ndikuthokoza Mulungu kumwamba. Mulungu amapanga zodabwitsa, awupitiriza opanga zodabwitsa, amapanga zodabwitsa, azapanganso zodabwitsa kutsogolo. Ine sindimadziwa kuti zakhalapo tsiku lomwe a Professor Arthur Peter Mutharika abwereranso mboma, komanso nkundisankha ine kukhala second vice president, ndikundituma kuzapezeka malo ano timati mpata.
ndifuna ndinene ichi kuti ife ne Chihana timachokeraso kumpata ukalonga. Ukalonga kuli malo enayi kamati mpata nakonso kuli mapiri awiri ngati chonchi. Ndikumene kumachokera fuko lene Chihana eno kapezeka kulumbi omwe bambo wanga amachokera. Ndiofika pano ndi mmene Mulungu akonzera kuti Chihana wakumpata abwere kumpata azalankhulaso ndi anthu akumpata ani achilengedwe. Kwa ine kwa pano ndikubwera kuti ndatumidwa ndi a president kuti ndayimirire. Sindinadziyimirire ine ngati mwini ayi, koma ndatumidwa. Ndiye achewa amati akati kavike luzi silako ndiye mwini wake wamutumiza. Ndiye ukayima pano kuti afumu makamba mavuto ali kuno, komanso a MP makamba mavuto onse ali kuno, a chairperson assembly makamba mavuto ali kuno, a DC mwajuzi, a business mwajuzi. Ndiye ndime pano kukuya nkhani ndikoti nasanduka mwini wake luzi. Mwini wake wachi platform chidakhalapo ndikulankhulirapo kapeti ichi galimoto sairini ni Profesa Arthur Peter Mutharika. Natokozera na malenga otipatsa mwayi kuti tibwereso mboma kuchotsa nyasi zinalipo kumbuyo. Ndiyenekeraso ine ndayima pano ndithokoze oyamba na malenga. Wachiwiri Profesa Arthur Peter Mutharika ondisankha ine kuti ndikhale wachiwiri wina woti ndiathandize ntchito. Owathandiza ntchito mpamene andituma kuti ndifike malo ano. Chomwe ndifuna ndinene nchakuti anthu ndi chilengedwe ndife amodzi. Chilengedwe sichingakhale opanda anthu, anthuso sangakhale opanda chilengedwe. Zomwe Mulungu anapanga ananena kuti zomwe chilengedwe chimapuma ni zomwe anthu timataya. N'chifukwa chake timayika manyowa. Zomwe chilengedwe chimataya ni zomwe anthu timapuma. Pachizungu pake we have a symbiotic relationship. Chifukwa cha chimenecho pafunika kuti chilengedwe ndife anthu tisamalane tiyende limodzi.
chifukwa tikadula mitengo yonse ngakhale tidzale koma mvula singagwe bwino. Ndiye kuno tendikhale pansi umwenenera Minister Natural Resources ntchito ya boma nambala 1 ntchito akati boma ndi chani choyamba boma ndi kusamala anthu ake. Anthu akhale ndi chakudya, akhale ndi malo okhala, akhale ndi malo olima, akhale ndi chitetezo. Ndiye mati boma limene. Ndiye mujamanenera Member of Parliament ndi Honorable Minister nkhani taisiya munduna wanu mukhale pansi muonetsetse kuti anthu akuno choyamba malo oti akhale alime akhale nawo. Chachiwiri muonetsetse nduna kuti ali ndi malo olima mitengo mubwezere forest yoti wathandiza anthu awa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Zikomo ifanya ntayo. Zikomo. Ife mmene timachita makampeni simachita makampeni kuti chifukwa choti awati achotsepo ife tikhalepo ayi. A Profesa akapita Mutharika anali ndi ufulu osayima. Zawo zonse zofunikira dziko lapansi ali nazo. Komanso analata puma ngati president wa dziko. Koma ife titapempha bwana muimesi. Ndifuna ndikuthokozeni inu mnayima njii ndi Profesa akapita Mutharika. Bambo Mkacha, Anambeka, Ausaka, Ampepo, Achaponda, Agangata, ndi timu yonse amene munayima bwana muimesi. Munali cholinga. Ine sindikanakhala pano second vice president ngati bwana akanakana kusayimaso. Maybe ndikanapezeka sopano ndili kumaula chifukwa ndineni matukwana kopya. Ukhala sopano ndinenyapala kumaula. Ndikuthokozeni kwambiri. Basi pandini kuti mnagwira ntchito. Komanso mzimu omona walowa president kuti ayimeso mzimu umene ndiuthokoze. Kuna anthu ambiri amafuna president wa dziko ambiri. Ena kwaona awa ndi awo. Awa ndithu afuna kukhala president awa. Pamene nadziwa kuti mizimu msapitwa yakalipo. Ineso nimadzielekezera mastepi kuchipinda uza madamu wona kwanja mukwana. Ndukwana aliko basi. Niko
Ukozo imali kazi manje tazama tunamiza limani. Komesaona dziko mene lili Amalawi malira tsiku ndi tsiku. Ningana tuombotse. Tinena karabasi kukudzika masikelo. Komaso antama fusa chinakupangisa njani kuti usiye zose usapoti kupita kuhalisa. Mzimu kumendikolea ninabai. Amina kaya mwenye wako nisimbio. Zikomo. Mnadziwa kuti pa 17 September chifukwa bero linalikale mthumba inango khalopitiriza. Nzanga mchacha uyu naye sakananyamula. Gangata uyu tonse tinalakha umaula. So nadzifusa ndi 17 sio umaula. Inenachira kuti inesa kuja jaja. Zikomo. Ngati ineyo ndine ndani kuona nzeru makwabiri experience chipani zones adada wapanga qualify. Ndinaita nazanga kabambe bwela kuno atupele bwela kuno ausi nangwa nao mai Joyce Banda nangwa nao tendi kalebasi kwa positioni tisapate muntu mmodzi chifukwa ife zikavuta tikoza kuthawa koma Malawi tasi apa moto. Mwezi ndi mwezi tsiku ndi tsiku ulankhula ndazi zangu mafuna khale apa ngatanga kani inu mufuna muime simuina kena konapia inandizitaye nauza kuti aliyese uyafuna uima ndikota usapota chakwera watumika nchakwera munatimvera aliyese anazuka mamawa sana tsinzine anatsekula maso ake voti Professor Arthur Peter Mutharika. Chifasti bwera ngati ndingombe zapo mwaendera nkuliretu ndikuthokoze suna kwambiri pasi pantima ndikuti zikomo kwambiri potivotera kuti tikhale boma. Paliena mpaka pano sauzoti boma linasintha. Akamvasa ilina ukanza chakwera iyayi life. Ona lingalinapi Ibane chakwera sonda ngatanga zabwere nthawi ya satana koma nthawi yawo mpanga paradizo nena nkhani yake ndikutokozeni
ifana nena kuti ndilosindizwa ndiyeza nkhalango alankula nduna eni ake unduna ndiye kama ndifuna ndinene ndichi nchonena kuti mmene DPP mazungulira opanga kampeni uthandizidwa ndife afodi ndakha ndikunena kuti ndiwo nyama ikozokhala yabwino kopya inu mmadya nkhumba yabwino ichi pepana achisilamu pepana koma ife timadya nkhumba timadziwa yabwino ichi mutikhululukire mayi maluwa ndi timyana amaphika chimazasowa chinthu chimodzi mchere uzungula pampata posa akuza ndi amchere palibe ndiye wina amene kuti ayayi pali mdala wina wagapo amakondoka ndi mchere amene pampezati mdala uja alipe chakudya iye alibe koma ali ndi mchere ndiye makhala ipasa chimene taphika zonse zapya tasowa mchere ndiye mdala uja amafunsa sopano mcherewu ine ngakupatsani ine mpezako chani ndiyo mati yayi ife tikupatsako tena kake ulotiyo kadye nawo DPP dakonza zonse anasowa mchere ndana lino kijana ine sinabwere nzambiri unali mchere utilandiwo ungotilandiwo kwando mpaka kongeresi out andu aja alikwawo kwa mawo sopano aulima soya feterezaso tawamana ndiye ndifuna ndinene kuti anthu awa mboma naononga kwambiri ndiye nkhani ndifuna ndibwerepo kuti ndimalize boma tatenga mmene mukuimbira azimayipa boma tatenga koma ukawa mmene muja ndikupeza kuti ndalama zakunja kulibe amene amatipasa mafetereza tili ndi ngongole zawo amene amatipasa mafuta tili ndi ngongole zawo amene amatiyipira misewu tili ndi ngongole zawo ndiye timafunsa kuti pa zaka 5 ndalama mmachitsanzo chani chilichonse kufikapo ikanakhala shopu ya ngozo akanatseka koma wapeza ni boma sititseka ndiye titaona zimene zija takhala pansi tipanga bwanji abale anga nkhani timapanga kampeni ife tinanena kuti ndalama zakunja forex tizakonza fertilizer tikupatsani chakudya chimanga tikupatsani mafuta amene analima F4 titalowa mkati tinaona kuti zinthu zavunda fetereza abale anga sitigulanga tichitumbuwa timaoda kunja mukaoda fetereza lero pa 16 kuti fetereza adzafika muno Malawi nikumalizira kwa February tinapeza nzatu fetereza sanaode inu mnavota pa 16 mutavota nju ulimbana nju mpaka mmatwete mmene chabwera madziwa kuti aizavuta ni matwende chakuti ayayi naona nzanga utsogola mukudziwa mmene inu tsopano timati tikupita ku inauguration ukalumbiritsa adadi panali pa Oktoba pa 4
mwezi wa Tundu titaisantha ulowa mmene muja tigwira apa pali ndani ndiko kuti tapanga mix ife ndadani tili mboma limodzi yangwamba ukoza iyayi awa okutoba wati tulowa Novemba mwezi wa taumwewu tikoze apa mvula yabwera federeza tilibe loza mbili zitamanga pitau apa tutenga kalikonse kabagi kangapezeke kuti kupatseni movutikira December tili ku Christmas maofesi watseka kwanzatu watseka koma pita munthalika nikatundu sitinakazikike mbomamu tikadagwira apa ndi koma nkulukuta moyo akuti ayi mafuta abwere mafuta kalikosi chimanga inu mmasunga chimanga mukazinga chose icho zakuthandizani mukazinga chose chifukwa chimanga chikubwera miyanda chimanga kuti family iliyonse ilandire chimanga chifukwa kuti wina uja wa fudu utachotsapo wa mafuta utachotsapo wakhala wa ndalama zakubwala kamba pano nduna zukumana kulilongwe kugwira ntchito zikachokapo balala patenga nthawi abale wanga kuti koze dziko ili zili ngati patient wa meningitis wabwera pa chipatala samalankhula samadya samaona choyamba dokotala imakhala injection apange stabilize patient atenge madzi ajama wawa kamatenga meningitis ndiye malaya anali patient samadya samagona samalankhula samatani ndiye dokotala wakulu pita munthalika wakonza tsopano patient awadzuka aumwapo kaphana sanachire raundi kuti atuluke ikhala m'April May atuluka opita kumudzi kuti kapena akadyeko sima boma mmene limayendera budget toyendera pano ni yachakwera ife latu sinapange Parliament yathu imeleka mbilane budget yomwe ili manifesto ya DPP Ndiaford ni 2026-2027 iyi ni budget ya zathu yomwe amango na mizala kwitseya apa atani mwana mveka mwana wanu konza akonze apa atani koma taisetsa zinthu zikwenda ndiye cholinga chake nchonena kuti Bwana akupempha kuti inu ndife tiyendere limodzi ifo kumavuto tachoka limodzi tisasiyane tiyendere limodzi mudzi weso tikoti boma lanu likuenda bwanji patenga kanthawi koma chomwe president amafuna nchonena kuti mmene tikuyembekeza kuti chuma chikhale bwino sopo itsike zinthu zitsike zinthu ziyende bwino choyamba akupaseni secondary school ya ulemu komanso chimanga kuti chigawidwe munthu asafe ndi njala komanso ma filling station mafuta akhalemo ine zimenezi ndiothenga ndimafuna ndisiye pano othokoza oyamika komanso okuwuzani kuti bomali mwatenga
lili mmanja mwanu, ligwiriseni ntchito. Ifeso atsogoleri tigwirizane tiyendere limodzi, tikondane mmene tinakonderana kumavuto, kumtendere tikondane kumavuto, tikondane kuyambira pa branchi, pa district, pa region ndi kumwamba tikondane kuti tithandize bwino anthu onse awa, kuti bwana akamakhala adzikhala kudziwa kuti pansipa pali ana anga amene akugwira ntchito. Mayi mainji, ine ndifuna ndikuthokozeni, mayi wamphamvu kwa basi, ukalekhera mmanja mwakongeresi zima kwambiri anchacha dukani ine zijandaba chikapa maliro munthu akamwalira ndi awa anati ine zijayaki ali moyo mchacha mthokozeni anayenda mwana mkongapo nanu dukani Machina nanuso mnagwira ntchito sensorite nonse kuno ma MP aku branch munagwira ntchito. Ine ndikuthokozeni mwapadera, ndikuyamikeni. Ngati ineyo sindikuthokoza inu, sindigwadira inu, zalakwika ndikuti ziko ine ntchito yanga ndikuthokoza ukugwadirani ngati mabwana athu. Chifukwa ife tili kuno mabwana athu ndinu. Zikomo kwambiri pa ntchito yomwe munagwira. Ndiye ndimalize ndi zomwe bwana anatumaso, zomwe ndiyankhule m'Chizungu. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is now my singular honor on behalf of His Excellency, the President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, to declare the 2025-2026 National Forestry Season officially launched. Governor inu IMPC chanchani mungotenga kwa izana ntuma zinazi zathu zachipani za maboma zikomo. Chakumwera olemekezeka a Charles Nchacha RG timve kuti nchifukwa chani ngati boma anasankha kuno ku Phalombe pano pa Mpasa Primary School. Ndikulandireni olemekezeka a Regional Governor. Choyambirira tifuna tingomva kuti ndichifukwa chani munasankha kuno kumpata mboma la Phalombe kuti muzakhazikitse mwambo umenewu tsiku la lero. Hayi kunoko ku Phalombe mene maonera kuti pano pampata tili pakati pa mapiri awiri andi chilengedwe chaoneka kwambiri. Choncho chinakomera president kutumiza second vice president ndi anduna kuchokera ku Natural Resources Ministry ndife achipani kuti tibwere kuno tisakhazikitse mwambo umenewu chifukwa chilengedwe ndipo anthu zimayendera limodzi. So nzofunikira kwambiri mwambo umenewu unalofunikira kwambiri kudera lino kuti uchitike andi wachitika amene maona kuti anthu anabwera pa unyinji andiso ifeyo ngati kuchipani ndife anthu othokoza kwambiri chifukwa la implement manifesto yathu yachipani zomwe zinali mu manifesto yathu. Mwina nkufunikira motani ngati amalawi kusamalira za chilengedwe zimenezi? Chilengedwe nchofunikira mene ateremu vice president asegulira chinthu ichi ndiye kuti tinene kuti dziko lonse la Malawi konse kuyambira kuchitipa tunsanje mchinji tu nkhotakota tiyenera kusamala chilengedwe makamaka nthawi inoyo kuti tisamale mitengo, tidzale mitengo yofunikira yochuluka kwambiri m'masukulu, mafumu wina aletse ziko muno atenga udindo wozala mtengo umodzi mene tili anthu 20 million ziko munomo ndikuti khani mtengo 20 million
alisakusamala mtengo wake ndi kuti dziko likhoza kukhala bwino kutha kwa zaka 5 tikhoza kukhala kuti abwezesa chilengedwe chathu mdziko munomu. So ndi mwambo ofunikira kwambiri wakumbutsa Malawi kuti tiyeni tizale mitengo kwina kulikonse. Komanso ine ngati regional governor ndipemphe pano wonse ku chipani chathu cha DPP amene akonda Professor Arthur Peter Mutharika, amene amakonda boma lathu la DPP, tiyeni tizale mitengo tonse member aliyense wa chipani kuyambira ku Chitipa mpaka na ku Nsanje tizale mitengo chifukwa nthawi ino ndi nthawi yathu, ndi nthawi yoyikika ya Mulungu, nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, nthawi ya boma yathu ya DPP. Tiyeni tiperekeni support yaikulu kwambiri kwa president wathu kuti pamene boma likuchita atokoza kwambiri ulemekezeka regional governor zabwino zonse imene tikuchitira kuno tacheza ulemekezeka regional governor atifotokozera zifukwa zimene asankhira boma lino la Palombe maka kuno kumpata primary school kuti chapangisa ndi chani kuti asankhe malo wano kuti azakhazikitse muna dongo yosamalira zachilengedwe. Timafunisisa kuti tilacheza ndi anduna amene ndi amene ali mwini wa dongo solonsezi amene ndi olemekezeka bambo Alfred Gangata. Muna tiyesesa kuti muna tiyapeze amene ali kuti muna timve kumbali yawo kuti anasankha kwenikweni kuno ku Palombe maka pano pampata primary school chifukwa chani. Kuno ndithu kunabwera chikhamu cha anthu ochuluka kwambiri kuliso chitetezo chokhema kwambiri monga mudziwa ndi boma limene lafika malo wano kuno kumpata primary school ground kumene mlendo olemekezeka anali wachiwiri kwa president wa dziko lino la Malawi amenewa ndi olemekezeka bambo Enoch Kamzingen Chihana. Posakasapa mlendo olemekezeka ameneyo mwina mukuona mkanemamo akhala akuchoka pa malo wano kuchoka kusimikiza kuti mwambo okhazikitsa ku zachilengedwe osamalira zachilengedwe zimenezi wafikano pa mapeto penipeni imene zinalili kuno kumpata primary school ground boma lino la Palombe. Mwini dera kuno ndi olemekezeka maiti aone hendere lero mwambo unachitika kuno kudera lanu munachilandira motani pamene boma linalengeza kuti chaka chino tikhazikitsa zosamalira zachilengedwe kuno kwanu? Ndinachilandira bwino kwambiri chifukwa ngati phungu wa dera linolo sine phungu yekha komanso ndine wapa mpando wa chilengedwe wosunga chilengedwe ku nyumba ya malamulo, chairperson wa Natural Resources Committee. So chinali chinthu chamwayi wakulu kwambiri kuti chitengere boma ngati DPP kukhala function yaikulu kwambiri ya boma mu dera langa. So ndinachilandira bwino kwambiri. Anthu akuno mwina ndiokonzeka motani mwina kutenga utenga umene wayankhulidwa ndi vice president wachiwiri kuno pamene amakhazikitsa dongosolo limeneli? Anthu achilandira mene munamva mene timayankhulira mucha kuna kuti koyambirira tikuyeneka kuti kudziwa vuto limene likupangisa. Ndiye vuto lalikulu ndilonena kuti anthu athu alibe malo olima. Ngati boma likuyeneka kutengapo gawo kunena kuti anthu kuti achoke m'mapiri mucha asiye kulima mphiri, asiye kugwesa mitengo mphiri. Tikuyeneka kudziwa kuti anthu athu tikuyeneka kuwapasa ntchito zina. Kotero ngati boma tili ndi ntchito yayikulu kwambiri yonena kuti tiyapase anthu zinthu zina zoti akhoza kumadalira moyo wawo wa tsiku ntsiku. Asiye kudalira mitengo, asiye kudalira kuotcha makala, asiye kulima mphiri. Ndithu tatokoza kwambiri madam MP kuno kwanu. Ndimene tikuchitira kuno tifuna ticheze ndi anduna kuchokera ku nduna umenewu timve kumbali yawo kuti nchifukwa chani maka anasankha kuno kumpata primary school boma la Palombe kuti azakhazikitse ndithu mwambo umenewu odzala kapena tili osamalira tikuchitira kuno zachilengedwe. Tifuna tiyankhule ndi anduna timve kuti nchifukwa chani anasankha kuno kumpata primary school. Congratulations kwambiri olemekezeka potenga unduna umenewu. Nchifukwa chani munasankha kuno kumpata primary school kuti muzakhazikitse mwambo umene tsiku la lero? Kunoko wakhaochera kwambiri ma floods maseko nezitendera zoterozi ndino kwabwino wadzembe pangira kunoko. Mwina nchofunikira motani mwina ngati Amalawi kusamalira zachilengedwe zimenezi? Nchofuna kwambiri ife kuti chilengedwe ndi moyo mkweru mopano ndikuti yobwino uzoe mitengo omweyo mankhwala zambiri zimachoka mitengo so zofunikira kwambiri. Kupita chitsogolo sikulupira kuti lero ngokhala lonche chabe ngwakhala pansi mwina mauthenga ina muzikhala mukapasabe Amalawi kupita chitsogolo muzikhala ndi maplan ena anji kuti zimene zizi zimene makhazikitsa lero zikhale zikupitirirabe mpaka na kutsogoloko? Tiyesetsa ngakhale ineyo kuli ntchito yanga yamba kugwira lero komanso ndinonyowani kupita mtsogolomu takhaza mu office ndiye tiona tipanga manthu wanje pakali pano tisankhula zambiri. Any last word?
ndithu bwana. Tathokoza kwambiri. Ndi mmene tachezera kuno ndi anduna za chilengedwe chimenechi kuno ku Phalombe maka pano pa Mpasa Primary School ground. Mwina tingocheza konso mwina pang'ono ndi akansala akuno sindikukhulupirira ngati ali pafupi kuti timvenso kuti anakonzekera motani mwambo umene kuti ukhale okoma ngati mmene unali kuno ku Mpasa Primary School ground boma lino la Phalombe. Akansala amenewa akhala akutipeza nthawi ina iliyonse kuti timvenso kuti longoso limeneli analilandira motani kuno ku Phalombe maka pano pa Mpasa Primary School ground. Mmene ndafotokozera kuti kuno ndi ku Mpasa Primary School ground kumene kunali mwambo okhazikitsa zachilengedwe maka kudzala mitengo chaka chino cha 2025. Ndifuna tichezenso ndi kansala wakuno kuti anachilandira motani nanga kuchokera pa uthenga umene waperekedwa kuno kumudzi akauza anthu zotani kamene akalimbikitsa anthu motani maka kusamala zachilengedwe zimenezi. Bwana ndi pafupi madam kansala choyambirira tauzeni amalawi amene akutiona padakali pano dzina lanu. Ine ndine Judith Senjele, kansala wa Likulezi ward kuno ku Mpata. Lero boma linali kuno kusogozedwa ndi wachiwiri kwa president wa dziko lino. Mwina alandira motani pamene anabwera kuno zakhazikitsa dongosolo limeneli losamalira zachilengedwe. Ifetu ndi chimwemwe chokha chifukwa choyamba ife anthu akumpata timazimva kusalidwa, timazimva ngati kuti tili kudera lathu limene mwina boma silimatiganizira. Koma zimene apanga president kuwatumiza vice president kubwera kunoko tazimva kuti tikuwerengedwa mu ulamuliro wa Professor Peter Arthur Mutharika. Ndipo ndi program imene iliko leroli ya nkhani yokhuzana ndi mitengo atilemekeza kwambiri chifukwa ife kunoko ndi chinthu chimene timadandaula timakhala tikuganizira kuti kodi tsopano pafikana pachichitika motani chifukwa Phalombe ndi dera limene nkhani za ngozi za madzi inyo mukuziwa. So ifeyo tachilandira komanso tazimva kulemekezedwa komanso tazimva kukondweredwa ndipo boma limene la Professor Arthur Peter Mutharika. Mwina ndi uthenga wanji umene mungakhalira kwa amalawi kunjawo kamene akutiona zokhuzana kuti zachilengedwe angazisamalire motani? Ine uthenga wanga ndi wapafupi. China chilichonse kuti chitheke tikufuna anthu pempweya olongosoka. China chilichonse kuti chitheke tikufunika ndithu kuti mapiri athuwa mukhale asavuleya. So zafika napa ikhale ngati udindo wina aliyense Malawi kwina kulikonse kumene ali kuti ateteze komanso asamalize chilengedwe. Chifukwa chilengedwe pakadusa nthawi chimatha kuti chimayankhula munjira yonena kuti chimatha kubweretsa zinthu zimene amakhalanso mavuto patsogolo koma mavuto ajasakhala munthu mmodzi amakhala mavuto a dziko lonse. Ndiye amalawi anzanga ndimafuna ndikupempheni mwa mtima onse kuti tiyeni tisamale chilengedwe komanso mmene atsegulira programu imene yozala mitengo wina aliyense ngati Malawi atengepo gawo lozala mtengo chifukwa mtengo omwewo ndi umene anthu tikupuma. Mtengo omwewo ukutipindulira mzinthu zosiyanasiyana koma tikauwononga lero umatenga zaka zochuluka kuti umere. Ndi mawu amene andithokoze kwambiri. Tathokoza kwambiri madam kansala. Ndi mmene tamalizira kuno ku Mpata Primary School mboma lino la Phalombe kumene kunali mwambo odzala mitengo mmene mlendo olemekezeka kuno anali wachiwiri kwa vice kwa president wa dziko lino olemekezeka bambo Enoch Kamzinga Njihana komanso nduna ku unduna umene olemekezeka bambo Alfred Gangata MP. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.